মই নিকিতা পাটৰ ঘৰত আছো আৰু তাই হেৱালি তুমি কিবা কৰি আছে আৰু কালি আমি ৰাতিপুৱা শিৱ কৰি যাওঁ চ' এক্সাইটেড এক্সাইটেড নে তুমি আমাৰ ৰুমটো গোটেই কাপোৰ মই কৰি দিলোঁ গোটেই কাপোৰ উলিয়াই কি পিন্ধিম কি নিপিন্ধিমকৈ পাগলা হৈ গৈছোঁ আমি হাই গাইজ গুড মৰ্ণিং ৰাতিপুৱা 4:00 বাজিছে আৰু মোৰ আকৌ শুই থাকিবলৈ মন গৈছে কিন্তু মই নুহো পিকনিক আছে এজনী গৈ বাথৰুমত আছে গা পা ধুইছে মোৰ উঠিম লাহে অ নিকিতা মইও যাওঁ ব্ৰাছ কৰোঁ হয়তো ব্ৰাছ কৰিছে কোন নহয় ভিডিঅ' কৰিছোঁ আমি গাই চলালোঁ ঘৰৰ পৰা যাম কলেজলৈ কলেজৰ ফ্ৰণ্টত বহুত ঠাণ্ডা এই লাইটটো চব বহুত আছে ইয়াত বহুত ঠাণ্ডা লাগিছেবি কাইলৈ এখন ঘৰত বিয়া হাই ক লাহে লাহে দিছ পোহৰ ইজ কামিং So now I'm becoming a bit boga and this boganess makes me very brand ambassador fan lovely and lovely people na. Not coming they are doing hoga muta and all and now bus will come copyright lagi jabo okay why english maker copyright lagi no no english maker is unique I am is unique and this bus also will come people will what say People will climb. Last seat hour, okay, shut up. And bend over. Last seat hour. What? You're doing video. Our English hearing people dying, guys. In public, this kind of English is very confident taking. My speed breaker park right now. Lots of people. These guys anytime pack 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 no come only pack pack okay oh bus coming oh no no this is another car no bus okay guys oh rogori dekhil these two kaun you can look these are our people apsan and rahul gari ami pithite jam rozahi rozahi roya sahi gari kot go ৰজা ৰথতে যায় লেখ এডাল কি হ'ব ভাই হেডফোনে কি হ'ল মোৰ এপাত বহুত কন্ট্ৰভাৰ্চিয়েল কাণফুলি দেখিবলৈ আছে আজি মই খ্ৰীষ্টমাছ উপলক্ষে পিন্ধিছো মেৰি খ্ৰীষ্টমাছ গাইজ মেৰি খ্ৰীষ্টমাছ দমন কৰিব লাগিব আজি কেনেকুৱা লাগিছে বহুত ভাল লাগিছে আৰু কিবা ৰাতিপুৱাৰ কাৰণে অকণমান দিগদাৰ লাগিছে তথাপিতো বহুত ভাল লাগিছে ভগা মুণ্ডা গা পা ধোৱা হ'ল হৈ গ'ল একদম ভগাটো ক্লিয়াৰ নহ'ল ৰঞ্জন
আমি সার্কিট হাউসত ফটো মারি আমি বহুত ফটো মারিলো গাইস তাত গৈ গৈ আমার গ্যালারি ফুল হয়ে যাব মানে ওই সব মোটো নুঘুলিবি তুমি আজি হিলাই আহিছা বাস একদম বেলেগ একো নকও আৰু নীলা নীলা দুচকু একেবাৰে নীলা নীলা দুচুলি মাৰি আছা তুমি একো পাছ আছে অকলে অকলে চেলফি লৈছে জহনী something to be mad, Zanane. Aka ke botar,
Iman udon don nasmari itu mana kenapa lagi le musim? Kau mien musim? Bro, I'm with you. With you punya mana? Satu saya kau. I'm with you. Thank you so much. So sebentar kita kembali. Ibu ibu kuya baru. Gori hargonya, zohar hargonya, rupanya. Heh, teri. Kita lagi buruan kita hari mana bohut. Montu hal lagi sih. Bohut ni jadi hukian buat kuisu. Gimana itu bicat YouTube aku boleh gue aku ini tuh gitu tuh diri babi kan malah istirahat biar malah istirahat nanti ya aku mau deh kalau ya mih buat lo sampai itu apa musim dia ya kalau kuri just mau nengke golu tau kalo nami golu kalau nami golu ini kapan golu mungkin kalau Aku bako. Guys, kami ada sini. Joy Hagor pak. Joy Hagor Pukuri. Ini yang masih kita patol. Aku mau ada panis. Ini kita patol, patol. Bu Mohan kamu tuh kau isi panis sih ya? Woi, teri ka. Biar apa aja. Kenapa mesti lu mau panis? Kuna. Kamu. Ada last line. Eh, pelidi sama pari. Et kibazi huwes kibah art competition huwes, ini kita humbok. Sage.
ধুনীয়া বৰ ধুনীয়া বহুত দিনৰ মৰিছোঁ মই 8-9 বছৰ মানে মোৰ বেছি 12 বছৰ মানে পিছত আহিছোঁ তা বহুত সৰু আছিলোঁ মাহঁতৰ ঘৰলৈ আহিছিলোঁ কেৰালা আহিছিলোঁ ইয়াত আইচক্ৰীম খাইছিলোঁ মই ৰিক্সাত উঠা মনত আছে আৰু কিবা মল এখনত সোমাই কিবা কাপোৰ কিনা মনত আছে আৰু একো মনত নাই মোৰ মানে ছাৰ একেবাৰে নামি নামি আহি আছে মোৰ ব্লগ গোটেইটো সম্পূৰ্ণ নহ'বগৈ চাগে যিমানখন পাৰো যিমানখন পাৰো দেখাম আৰু এতিয়া চৰাইদেউ পালোহি থাকক যিমান দেৰি পাৰোঁ অকল 20% আছেগৈ ছাৰ চৰাইদেউ মোৰ নতুন লিপষ্টিক লগালোঁ মই নতুন চোলা পিন্ধি আৰু চৰাইদেউলৈ আহিছোঁ বহুত ভাল আছে চশমাখন বেকা অকণমান কিন্তু মনটো ইয়াতে মই যোৱাটো জনমত মোক শাস্তি দিছিলে হয় হয় গাড়ী দিছিলে শাস্তি দিছিলে ইয়াতে মন্তব্য কি সোণৰূপৰ বিষয়ে সোণৰূপ অকণ লৈ যাম বহুত দুখীয়া হৈছো মই এঘণ্টা কিনিব পইচা নাই কিডনী এটা কিনি বিকি মৌচুমে বিকি দিওঁ মৌচুমে কিডনী এটাকে সৰ্বস্ব শেষ মোৰ একোৱেই নাই সঁচা কথা কৈছো শেষ কৰি এতিয়া উদং হৈ আহিছোঁ মই গাৰ্গী যোৱা বছৰ বোলে এইখিনি বহিছিলে বিৰাট বোলে কাৰোবাৰ বহিছিলে অঁ এইখিনি ন এইখিনি বহিছিলে গাৰ্গী কোন আছিলে সেই স্পেচিয়েল লগনি লগনি বিশ্বজিৎ সিংহ আইঅ' ডন ডন গৈ আছে ডন ডন ৰিল বনালে নি বাহঁত বেলেগ আৰু বাই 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 বুলি কৈ দিয়া
Bye. Guys, ami paluhi ronghor. Ronghor upor uthilo ya photoshoot. Battery ekebare nai. Iyate bahut dhuniya dhuniya photo marilo moi lokom balat. Tar pisot slow mo taman banalo dhuniya dhuniya ke. Bhal lagile. Bye bye. Photographers. Yo, I am a photographer. Ame pulau mangko khalu, man beri samu. Tapi dia ame basola dam, rawna ham. 2% charge dulu sih ada. 2% dia. Ame mau milih sip subai sih, mau milih high gak dia? Mau milih mati sih file. Ini ame zam ge. Bye bye. What do you want to see? What do you want to share with